Apha studio sihleli nemvumi ephambili kweli uLanga Mavuso nowaziwa kakhulu ngomculo wakhe omnandi nophilisa umphefumlo. Langa, enkosi kakhulu ngexesha lakho. Bulela mna ukuthi ndibe lapha. Ngalo lonke ixesha xa ndimamele umculo wakho uchukumisa inhliziyo ngeyona ndlela enkulu enomehluko. Ingaba liphupha lakho okanye izinjongo zakho kusibona sikhala emakhaya xa simamele umculo wakho? Mangicabanga mangiwubhala lo mculo into engicabanga esikhathini esiningi ukwenza umculo ozoyenza ukuthi imizwa ivuke ufacane nalezi zinto ezenzakala empilweni yakho. Kaningi umculo wami ukhuluma ngothando, and so when you think about love, I think the emotions will always come up, so that's why it is quite emotional. Langa, bendike ndafunda ngawe usitsho uba ngethuba ushicilela ichorus yengoma yakho ethi You Live On ikuthathe iinyanga ezintathu kuyishicilela ngoba waye wavakalelwa wazibona sewukhala. Yintoni yayisenzeka kuwe, wawuchukunyiswa yintoni? Sure. Xa ndirekhode You Live On kwakuyisikhathi esibuhlungu kakhulu empilweni yami. Hanjelwe ngumuntu endimthandayo kakhulu, and so during that time when I was writing that song and I was recording it, kwakunzima kakhulu, but ngamandla kaThixo we were able to get through it and make a beautiful song that is healing to many people across the nation. So thank God that we were able to make such a beautiful, special song. Une-single entsha ethi Best Friend. Abantu bangalindela ntoni kuyo? Ingaba umehluko ukhona kune-album zakho zangaphambili? I think so, kakhulu. Best Friend ingoma upbeat, it's quite lively, it's got a young energy to it, and so xa siyibhala we were talking about the hopefulness and the happiness that can exist between friends, between love, and so le ngoma lena, it does kind of stray away to the more emotional, heavy songs endaziwa ngazo, but I think it's still beautiful because uthando is still at the center of the song, and so I think it still relates in the same way to the listener that has followed me for the past 8 years in this industry. Langa, uzezinye zemvume ezimbalwa kakhulu kweli loMzantsi Afrika ezicula umculo wesoul. Ingaba yintoni imfihlelo yakho into ekwenza into ngaba uzixelele into ngaba uzawuhlala kulo mculo? I think into enkulu empilweni yami ukuthi ndikhule nabazali abebethanda umculo kakhulu, and so nasendlini sasilalela oRingo, oLuther, artists like that, and so xa ngiqala ukucula nami it just came naturally ukuthi ndicule lo mculo endikhule ngawo, you know, and so even now it's some music style that I still enjoy and love so much because at the center of it it's love and just truth. Yeah. Sijoge ekuqukumbeleni inyanga yamagugu namafa ethu kweli lizwe loMzantsi Afrika, iHeritage Month. Yes. Ingaba umculo wethu kweli loMzantsi Afrika udlala ndima ini ekugcineni amasiko ethu ephila? I think kubalekile ukuthi thina njengama-artists nababhali bomculo ukuthi masenza umculo sikwazi to capture the essence of us as a people, as a nation, and to capture our history of what's happening at a time. Unina Simone yathanda ukuthi the artist's duty is to reflect the times. And ndicinga uba xa umamela ipiano noba i-R&B noba i-gospel uyayiva imeko esikuyo through that music, and so nabantu abayumamela lo mculo xa sesihambile thina they will understand uba kwakenzakala ntoni, and so it captures our heritage, and we still have ama-artists nomculo esiwuthandayo owakudala, oMiriam Makeba, oBab Caiphas Siminya, oBrenda Fassie, and we still relate to them as a people, but it also captures the time that they were in at that time. So I think umculo has a beautiful way of capturing our practices and where we are. Xa uva negwijo we understand uba abantu bebephi, kwenzeka ntoni, kwenziwa ntoni, and so I think that umculo has the power to archive us as a people. Langa, kasixelele ngomnyhadala esijonge kuwo iMade in Mzansi njengenye yemvume ezawube zicula apho zisonwabisa. Abalandeli nabathandi bakho bangalindela ntoni kuwo? Excited for 28 and 29 September. It's Freedom Park at Pretoria. This is a prestigious venue that captures our unity as a country. It also gives us a moment to take stock of all of those who came before us to give us this freedom. Le festival is a umculo. There will be a small film festival showcasing the art of young South Africans. And then we'll also have some beautiful art from
Thokozani Madonsela, Nolen Kumalo. It's a beautiful festival for ifamily yonke. Kunama artists afana nami or Big Zulu. Many incredible artists will be sharing music with you. So yinto ngeza ne whole family from 10 a.m. to 10 p.m. Xa ufuna ukufika, just go on mademzansi.co.za and just have fun with us this weekend. So besibhiyoza yona i-Heritage Month, and so it's going to be so beautiful. Ngabe khona mhlambi into abanoyilindela noba ingoma mhlambi ozawubabamba ngayo ngesurprise bengayilindelanga? Oh man, of course. I think abantu abaninzi bathanda inhliziyo ingoma yami noLoyiso. I think it's Sunday Blues nayo into abayithandayo, and then we've just finished working on my second album, which is coming out soon, and so I like to share a little bit of that. But more than anything, it's always beautiful to be live with my band because you get to see a different side to me. Xa umamele kwi-CD iyaphela in 3 minutes and 30 seconds, but ke xa siseshowini sifake ezinye elements where we interact in the audience. You get to touch and feel and engage with one another. Yinto endiyithanda kakhulu nge-performances, and so iMade in Mzansi is going to capture that, you know, and the unity that we have as a people. So I just want everyone to come in their diverseness, in their beauty, so that we can just share in the beauty of this country and what we share as a people, you know. Sibulele even our great sponsor, Isantam, for this beautiful festival. Wow. Inkosi kakhulu langa ngexesha lakho. Thank you.